Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagkalaysa da Viola ken Alfred, nga uray agkadkad dagiti innada. Kalpasan ti kalaysada, nagpakadada kadakwada, taijay dan dagos ni Viola nga agnaed, ngem nakangagda iti agkakasakit, kadagiti innada. Pinanawan mat ni Tata Ampong ni Nana Marta, gaputan na uman iti ugali na. Ket napannagnaed daytoy iti kalapaw na, iti talong da. Iti may sangal daw, mapan kumagumatang ni Nana Marta iti bagas na, iti nasabat na ni Nana Sofing. Makapasair ti balikas da iti tunggal maysa, ket jarda ti agpinnenget. Itagagayan, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Inakman gumatang iti bagas ko. Tawan mo ten isa ang ko. Adda kwarta, iso amagatang ko ti... Ni Sofing akabusor ko day tamasabat ko. Kusila apak man tilastog abak. Hoy! Laad! Dinakman ko sila panakasta. Anya ti kunam kanyak? Laadak? Laadak! Padasan nak na ipungot ta saan kang atrasan, laad! Agpindadastano day tati kayat mo! Wan! Saan ka nga atrasan? Kutibuok! Kalbon ka! Anday ko! Siyak Anday ko! Tipatong ko! Ang sakit tipatong ko! Di ko na siguro atrasan ka, Sumardang kayo! Di kay agtinangran! Di ko na siguro kabaalan na si kabakat! Awan mo't gayam ambom! Awanan kay tibaeng! Guston! Sumardang kayon! Tinasayaat! Agsarita kayo adway jay barangay hall! Barangay hall? Wan! Umay kayo! Kuyugan kayo amapan ijay. Agsarita kayo iti sangon ni Kapitan. Ket urnusan nyo ti diyo nagkinaawatan. Tani! Ay! Agdinangran kayo matan. Idarum ka, bruha! Ay! Agdarum ka lata! Bakit alaan? Tasangon ka! Apay ti ko na maatrasan ka? Amuyo, Nana Marta, Nana Sofing. Agpada kayo kumaan na pintas, nga uray babakit kayon, ngam naglaad mati ugali yo. Ay, di yo ibabain dagiti anak yo, babakit kayon, isung aglimpyo kayo kuman, kitap numalpasan day taasusik yo, ipulong kayo kani Kapitan. Ngamin, saan kayo ang nasaya at nga ehemplo, kadagiti ubing kan agtutubo. Ay, nakababain kayo! Wan, Viola, iso nga imayak dito opisina yo. Ta ipakaamok day ta abanag. Ay, anya mo ten. Umad-adan ti mapaspasamak kadananang kunti katugangak. Hay, no nakitam la kumati panagapad da. Impangat ni nanang mo ti abalayan na. Anya? Kat ni met katugangam, pinatin na ni nanang mo. Ay... Kat dayjay, naisalkak ni nanang mo. Kat anya tinaramid mo? Imbaga nga agawid dan, kat saan dan nga agapa. Unay matundag iti dua, nakababayin ti aramid da. Umay ko imbagaken ka, tapno maamuam tinapasamak. Agyamanak iti day tanga impakaam mo, manda. Awan anyaman na, Viola. Apay anagawid ka. Anya ti kasapulam dito'y balay? Idinto taaddamutan pag nanaedam? Umay kayo kasarita maipapan iti inaramid yo. Nagapa kayo kanina ng Sufing. Aging kat kaano akasta kayo? Aging ga dumaga kayo? Jak atrasan day ya Sufing. Nanang, bakit kayon? No ar-arigan, umadanin ti apit yo iti daytoy abiyag. Iso ako iti daytoy nabatbati pay abyagyo, agaramid kayo ket di iti pakaayaywan ti Diyos. Tapno inton sublyan na ti byagyo, jay to pagaryan na ti pagtungpalan nyo. Anya, kaano ka pa'y anagbalin amangas kasaba? Saan kayo ngamin amapan makimismisa, nanang? Iso adiyo ang mo dagita. Nagadukat nga mo, mon.
Nanang, tapno maliklikan ti panagapayo ken ni Nanang Sufing. Nasaysaya at no kay makikapyaken kwa na. Agsarita kayo anaimbag, no anyaman ti gapuna akasta kayo iti tunggal maysa. Kat no naglastog nga main, kunamlan asino abak nang. No mabalin, kayat mi ken ni Alfred nga agsasarita tayo. Ay, jak kayat. Kasano nga rod ang maurnos day ta aparikot yo, no diyo kayat ti makikapyaken ni Nanang Sufing, Nanang. Agpanunot kayo kumaan na imbag. Anya ti aramidon ta, Alfred. Adamot la kadag iti dua dayta. Isudamot la ang ti makasulbar iti dayta. No apay nga awan agpakumbaba kadakwada. Wen nga rod. Ngamamok, makaamiris dan tumat laeng. Kaano? Intundumtang ti pan nakaamiris kadakwada Ay, una yan. Babakit dapay mat nga rod. Wen nga rod. Babakit dan. Katrumbang ananakam da kuma. Ngambaliktad met. Taisuda pa iti saan ang makaaw-awat. Marta, da magkaw paayaban na kayo kanu ni Kapitan. Dua kayo kan ni Sufeng. Anya, apay nga oras siya kat papaayaban na. Jak amua. Basta kasta tinakuna ni Kagawad Mila. Jak kayat timapan. Iti anya agapaw. Awan mati amok abasol ko iti barangay. Ay, amang ano tay nagdinamag apa nagpinenget yu kan ni Sufeng Amang ano ti makagapaw. Basol ni Sufeng. Isulaang ti paayaban da. Pwera ak. Apay ngamin ang nagpinenget kayo. Iso ti makagapaw. Kat asino nga'y tinangabak. Siya ka. Anya kumangay tilaban kanyak ni Sufeng. Ay, anya nga'y tinaramid na kan ka. Awan saan anak kagaraw idi pinungot ka? Ay, nalalaing ka nga rod ngam isaw. Adayo anya nga'y tilaban kanyak ni Sufeng. Awan adayaw nga abaka. Nanang, nagawid taumay kayo kasarita. Maipapan iti panagapayo ken ni katugangak. No dayta ti ibagam, nasaysaya at laangan apumanaw kan. Jak kayat adenggan ti maipapan iti dayta. Gaputa awan basol ko. Awan sa bali ang nagbasol do saan ani Marta Alastog. Agabalayan kayo, Nanang. Isu arumbang agkapya kayo kuman. Saan anasaya at amakitkita dagiti tattao nga agpimpinenget kayo. Nakababain launay. Ay, awan ti rumbang akabain ko. Da kayo adwa ken ni Nanang Marta tinakababain, Nanang. Isu nga agbalbaliw kayo kuman. Naragragsak tayo matlaeng. No adda talinaay. Iti puso ken panunot tayo. Ay, jak lakit di kayat ti makikapyaken kwa na. No dayta tinasken nga aramidan yo, tapno agkapya kayo. Aramidan yo, Nanang. Da kayo kuman ti agpakumbaba. Ket makikapya kayo ken ni Nanang Marta. Kunakman no saan kan nga agawid dito'y balay ampong. Nga mapay nga daka. Gaputa uray addaak ejay talon. Ket madamag kulat ti aramid yo ken ni Sufeng. Nagapa kayo kanaw. Ket uray kala na isaltak. Kahit anya kumatibibiyang mo. Saan ka day nga da babae akad kadwam ije kalapaw mo? Anya kumatibibiyang mo kanyak ngay. Adda nga roden babae. Taasino man na tinakadamagam iti dayta. Ni Goreng. Kunana nga da kanukad kadwam a babae ijay talon. Ay, una yan. Awan la ka din ti limpyo ti panunot na kadakayaw. Ala, pumanaw kan. Ket ingkan ijay kalapaw mo. Tama nga nuur-urayon na kan ti babaem. Ay, ala, makaamo ka man laangain. Ala, agsubli akon ijay talawon. Makaamo kan iti biyag mo. No talaga, adi mo kayat adumngag iti pamagbaga. Oh, Viola, bakit? Anya ti mapaspasamakan ka. Maditirusok ko, Alfred. Anya ngamin ayati kinkinan mo.
Awan mat. Basta maditirusok ko. Aguray ka. Amangan do aginaw kan. Ha? Wan Viola. Amangan do aginaw kan. Nalabi ta kasta. Gaputa saan akong anak binulan pay. Ala, agrubwatan. Taing ka agpakita iti doktor. Talaga ang masikuga kon, Alfred. Adain reseta ti Dr. Abitaminak. Naskan agatangan ta. Alfred, kayat ko timangan timangga. Inta gumatang Kasla kayat ko ti agsida iti longganisa. Saan aparikot day ta? Gumatang ta. Kayat ko timangan iti santol, lukban, guyabano kayat ko ti cake. Ha? Uwan, kayat ko timangan kadagita. Ala, intagatangan dagiti amin akayat mo akanan. Da kayo matagita, Viola, Alfred. Unlita, gumatang kami iti prutas. Aginawan ni Viola. Kat nagsaya atan. Wanlita, kayat ko nga itimangan iti ado a prutas. Rumbang laeng Nasustansya dagiti prutas. Kat kasapulam dagita. Uy, may sakto anina nga. Ariglado, Lita. Unay kan Lita. Aginawak pa'y laeng, ngam kastan ti bagbagam. Katwan iti kasta, saan nyo amalipatan? Sige, areglado dayta. Imposible mat amalipatan ka, kat gayem ka. Uy, sapay ko mata babae. Ha? Anya? Ay, amam, Sufeng. Damag kaw ang masikugan ni Viola. Amam ka di dayta. Anya ko matibibiyang kaw na masikugan day dya babae. Nay, adanton apo ko. Ay, awan bibiyang ko dita. Ay, di ka di maragsakan. Tadanton apo ko. Adanton mga awag kan ka ite. Lola. Ay, no isupay mo't lang ti manugang kaw, uray awan apok. Ay, kasta nga tamot ti ibaga ni Marta. Anya? Ay, inakman mo't ipadamag kan ni Marta ang masikugan ni Viola. Kaamuak man no agpada kayo iti kapanunutan. Ay, kating kalata, awan bibiyang kaw, mariguray. Naglaingan talapayag mo ang makasagap iti damag guray. Ay, ketuan. Nasabat ko nga ron ni Lita. Kat nagdamagakan kwa na may papan ka ni Viola. Kat nasauna ang masikugan tigayom na. Kahit Anya ngay ti makunam. Awan ka di mat bibiyang mo akas kan ni Sufeng. ayawan bibiyang ka. Ngamen, jak kayat tipuli ni Sufeng ang mailaok iti pulime. Agpada kayo at talaga kan ni Sufeng. Apay Marta, di mo ka di kayat nga danton apom. Ay pumanaw kan guraing. Jak kayat Ay. amangeg dagita nga ibagbagam. Ala, ingkan, tadi ka manaktak iti panagdalos ko dito balay may. Kaya't ka kumaakasarita, abalayan Sufeng. Apay, anya ko mati ibagam kanyak. Kandinak man awagan iti abalayan, tawan abalayan ko. Uray ka di siyak, kat kaguram. Anya nga min ayati ibagam. Ala ibagamaw, tadanas kan apapanak, di ka manaktak. Kidawag kuma, nga agsarita kayo kan ni Marta itinalapat. Pagsaritaan yaw an imbag, no anyaman ti diyo pagkinkin na awatan. Anya, dayta, ti umay mo ibaga? Wain, nga main. Awan matsabsabali kada kayaw. Agabalayan kayo, mait. Ay, diyak amoy ti asawam. Iso ti bagbagaam, saan asyak ampong. Ala, no awanan ti ibagam, mabalin mon ti pumanaw. Ala no diyo kayat ama ornos ti susik yaw kan ni Marta. Ay ket makaamo kayo nga rod Ngem saan da kami kumanga iraman kada Viola kan Alfred akagura. Gaputada kami.
Limpyaw ti panunot may. Saan kami akas kada kayo kan ni Marta? Anadadailan ti panunot na. Anya? Ala, inakaon so feng. Sapay la kuma, tadi mo ikan iti sabali aka ipapanan. Nuapay nga imayak dito'y balayaw. Tasya ka, pagsayaatan nyo kan ni bakat ko ti ibagbaga ka. Umay kayo ikan iti kwartayo kan ni tatang, nanang. Mga naawanan gastusan nyo. Ha, sige lang. Kwartam lata kwartam, Viola. Jakpagan anaw. Anya? Amok tagsapol iti kabukbukudak a kwarta. Iso ajak kasapulan ti kwartam. Ala, pumanaw kan dito'y balay ko. Anya? Ay nananang, sumardang kayon iti kasta nga ugali yun. Alakit din! Rumwar kan dito'y balay. Inkasurutan tay amam nga awan amuna. Taaddan ijay talon. Ijayon ngagnanaad. Kat addan babae akad kadwa na ijay. Anya? Wen! Adda babae ti amam. Iso ti inkabagbagaan saan asyak. Tasya, awan dakas nga aramid ko. Limpyo ti panunot ko. Pudno ka diti ko na yung nga babae ni tatang, nanang. No saan ka mamatay? Sige, inka ijay kalapaw na ijay kataltalunan. Ta inkaduktalan. Nanang. Ha! Babaero ti amam! Iso alinaksid kong nga asawa! Jakpagan ano ti kwartam! Makatigedak iti kabukbukudak a kwarta! Nanang. Linaksid kan nga anak! Gaputa sukir ka! Linaksid kumatan ni tatang mo kas asawa! Gaputa addan babae na! Ha? Adda babae akad kadwa na iti kalapaw na ijay talon. Ha! Adda mang mas masahikan kwa na tunggal rabi eh! Anya? No kayat mo, inkasurutan ti amam a babae raw. Tapno panaknakam ti imbagak. Addan babae ti amam. Iso nga ita, linaksid kon nga asawa. Kasta ti ko na ni nanang, tatang. Adda ka no babae akad kadwam diti kalapaw yo. Ay, anyan ti panunot ti inam. Kahit, namati ka mait. Saan matkit di, tatang? Saan apudno nga da babae, anak ko? Impadamag ka nun ni Gureng kan kuana, nga da babae. Kadwak dito italaw na. Kat namati matten ti inam. Takasanaw, kasta ti inam. Saan makaw-awat? Tatang. Ay, jakman amukan kuana. Nauma akon, anak ko. Wan nga ro, tatang. No apay nga itaabakatan. Sa kasta ti ugali na. Saan matasigod a kasta? Wan nga raw, anak ko. Makapadismaya. Mangibabayin launay. Ngam. Ay ayatan nyo kadilata ni nanang, tatang? Saan mapukaw dayta, anak ko? Taasawak lakat nga raw. Sa bagay, amukmot anapudno kayo kaninanang. Taoray nagalas ti ugali na. Saan nyo latangain sukat? Wain, anak ko. Ano saklatan ni nanang mau. Nga uray nagalas ti ugali na. Ay, Marta! Rabi imanan, katagmay-maysa ka man na maturog. Nakakaasikamot ngang may-maysa. Awanan ko kwartam, di na kanaw-awitan ti asawam. Kanpimanaw mutan ti anak mo. Ay, Marta! Anya na nakaladladingit ti biyag mo. Nakalidlid ay. Kano kang agragsak, Marta? Ay, Marta! Aya! Kasi ka pa ay ngagmay-maysa. Nay, nakapanimid ka mat dito'y parangan yaw, Marta. Urayin naksamait. Agpatsarming kakadikanyak. Anya, apay ko mga urayan ka.
Kan agpacharmingakan ka alaklakayan. Kasanaw kat kaslasak ti urayam. Ay pumanaw kan. Masurunak dita pa na group-group-ham. Nay, Marta, apay asahanin nga gaw-awi dita balayo ti asawam. Di na kan samot din kayat. Anya? Kasano nga minaya, kat nakamirugrug ka lang aro din nakanayawn, kurit-rit pa'y tarupam. Anya? Apay ka di asahanin nga gawawin nila kay Mau. Saan man ano anya lagi tan tidamdamagam lakay salday. Ala, ingkakit din. No apay ngamin adim magas kapay laeng dito'y ayan kaw. Nakita ka nga raw da nakapanimade. Iso nga inasitgan ka. Napay aya. Agur-uray ka ka di iti mangarum kan ka. Gaputa di na kan sangpitan nila kay Mau. Sakon Anya? Ay, sardengan nakasutilan lakay salday. Taamangan no pagsasawan kapay. Mangangawan ka lang, muta. Apay ti ko na maggusto kaya kan ka. Pakpakawan muta. Na? Adayo na pimpintas na di asawa nga mitisi ka. Nita? Ay nga mamo, Marta. Kanayon anak unas na tarupam. Kasla kulduroy. Ha? Iso siguro, wadi na kansangputan nila kay Mau. Takas tatirupam. Kasla lang arudin kulduroy. Nakamisut kapay. Nita ulit-ulitan na. Sige, ingkag sarmeng tapno mapanagnakam ti bagbagak. Anya? Mingmingam nga mintarupam iti sarming Marta. Kat makitam ti pudpud no alangam. Uwan nga agpaisaw. Makitak ti rupak iti sarmeng. Kasla kulduroy nga agpaisaw. Ay, pustaw nila kay salday. Pudnaw dagiti imbagana. Ay, anya matan ti kastoy arupa. Napayakaslan ako nas matan ti rupak. Anya nga tati aramidag. Day, adda tao. Ay, inak man kitaan no asino. Ampaw. Wayne, umay kulayag dagito ginatgatang meka ni Viola aparakan ka. Kompleto dagitoy. Kalan aglisi ka di tari daw. Tayo nagko dagitoy ginatgatang may. Nay, awan mat amin nandito'y kusina, Marta. Kaya't nakadiasawain. Ano saan kami agimatang kani Viola iti abastaw ma? Saan kan amangan? Manganak ka, apay kit dinasaan. Anya amangan ka? Awan to pa yan bagas mau. Awan amin nandito'y kusina. Agraman asin kan mantika. Amin kat awan. Inak to gumatang Ayan ti igatang mau. Adda nga rod kwartam. Ada! No adda, di gimatang ka kuman iti abastaom. Ay, day tanto kat nga main. Tanag nga to ti pride mau abakait. Anya pride? Ik-ikan na ka ni Viola iti kwarta. Hangam, di mo kano kayat. Kat pinagsasawampay kit day. Ganabon na. Sukir mo't ita. Ay na, Marta. Agbalbaliw kan. Ingka makimisa. Tapno malawlawagaan. Day tanagalaas a panunot mau. Good morning, Marta. Aday bagakan ka, Naimbag ta nakita ka dito'y parangan niya. Pumanaw kan dito'y paraangan may. Nusutilon nakmanan. Saan ka kasapulan? Madadaon laang tagsapak no si kati makikita. Adda nga rod ibagak. Anya day ta? Agkasapulan dagiti amok iti aglaba. Ingkaglaba. Tapno adda kwarta mapagpaparlor mo. Ha? Tanwad danton swildom. Ingkagpaparlor. Tapno pumintas ka, Marta. Tanay, kurit-ritin tarupam. Mangrugi ka manan lakay salday. Di mo ulit-ulitin day ta. Taamangan noan niya ti maaramid ko kan ka.
Alakit din. Inkanto ni di balay dagiti amawk. Da Ma'am Feli kan Sir Jerry. Manaw ti sweldo ijay. Saan da na imot? Isu amapan kaitan, tayong kaaglaba. Binilinak ni Ma'am Feli agsapulak iti aglaba. Ngamin, agsaksak iti tagalabada. Sigay, kayat ko launay. Mala, inta nga ruda, inta na. Inak matagdalos iti hardin da. Unan niya, sikat ti hardinero da. Katuan. Intahan, Marta. Tapno ito nagswildo ka, ingka agpaparlaur, ah? Anya? Wen, agpapintas ka. Tapasig ako ret-ret tarupam. Mukasta na, kaya tiyo ti aglaba? Sir, tapno adda kwartak apagpaparlor ko. Tagkurkuret-ret kanon ti rupak ko na nila kay salday. Ha? Kaslapod no dagiti imbaga na, sir. Iso apang nga asim taawaten da kuma. Kasday na talaga ni Tata Saldi. Nasutil. Huwag nga rod, sir. Ang masakabay na, urayin nyo tinsagana ni Feli a merinda. Ag merinda kayo pa, tapno di kay mabisinan ng aglaba. Huwag, sir, kat agyaman na. Nagsayatan? Nagimas to Diyos. Salday, nabayag kan samot dito'y ngagpapaay. Buwan, amum ka day. Ajak pulos ng ngag anagapadag iti amaw. Aya. Kanayon da naragsak. Ket di na magkuno apay. Anya kano ti rason a kanayon da naragsa. Adda kano talinaay iti puso da. Anya? Talinaay? Wen, adda kano ngamin ayat iti puso da. Isu natalinaay ti panaglangin da nga agasawa. Ha? Awan ti gura iti kaungganda. Isu kanayon da nakaisam. Saan da akasken ka? Kanayon ka nakamirugrog. Sakit na kunspay tarupam. Anya? Isu atuladam ida, Marta. Iti kasta, mapunas ti kuretret di tarupam. Kitain ako, nakaragragsaka. Awang kapapa. Naglaing kanto pa'y amang sutel. Ang amam ka day, Marta. Amin nga imbagakin kakat pudno. Sa nagaputa sutilak, ngam pudno amin nga imbagak. Akastay, kuretret tarupam. Punulaw na. Anya? Amum ka dino apay. Ngamin, kanayon ka nga agung-unget. Kanayon ka nakamisuot. Di mo amo ti umisem, di mo amo ti agkatawa. Ngamin, gura ti adda di takaunggam. Nalpasan ti panaglabak, Ma'am Filay. Namaganda pa yun, Nakupin ko pa yan. Agyaman nana, no kayat mo, inaldaw kayo nga umay dito'y balay. Tada kayo laangan ti tagaluto. Ngamin, nagadutar aramidag. Ay uwan ma'am. Ay agyaman unay no kasta. Sige, Nana Marta. Agyaman mo, tayo manugot kayo. Ikan kayo laangan iti binulan asweldo yo. Tada kayon ti tagalaba, kan tagaluto. No kasta. Ay katagyaman unay, Ma'am Fele. Saan kayo pa'y ngarod ang pumanaw, Nana? Tada kayo ti agluto para iti pangaldaw. Ay uwan, ma'am. Sa dino tinagapwa, Marta. Di ka nasangpatan dito'y balay. Napanak naglaba ijay balay da, Ma'am Fele. Kat inikanak ititangdan ka. Imbag man, tada nagtalagkan ka. E dinto tasaan mo't mapagpiaran tarupam. Oho, agpada kayo lakin nila kay saldi iti bagbaga. Ay, ne. Hanya ngay day tay gemaw. Kasla na Diyosan mo't abas-basaan. Wan, inted ni Sir Jerry. Kuna naasakbay ang maturugak, basa kanaw. Sana balay, tasaan mat nga English, ta iloko mat. Nasayaat Ala, basaem nga raod. Kalpasad na, ibinglay munto kanyak, noan niya tinaawatam iti binasam. Anya?
Ala, agsubli akon ijay kalapaw. Himayak lang ang ala iti kamisitak. Sige, inakaon, Marta. Anya ka diti maipay ko kada kayo, Nana Sofing. Damag ko nga agkasapulan kayo iti para laba, Barok. Mabalin ka diti agaplay. Ha? Agaplay kayo para laba? Kumaah no awatan dak, Barok. Sige, Nana. Ado ti mabalin yung aramidan dito'y balay. Mabalin nyo ti agdalos, kenda dumapay. Agyamanak nga rod no kasta, Barok. Kaano akadi amang rugay? Mabalin yun ti mangrugi inton bigat, Nana. Ay, agyaman ako, Nay Barok. Kayat ko ti maaddaan iti kabukbukodak a kwarta. Tapno sa anak akanayon amang namnama iti anak ko. Sige, Nana. Awan pari ko. Mangrugi kayo inton bigat. Sigurado ka kadila kay? Inawat mo ni Nana Sofing? Wen bakit? Kaasimet. Kaya't nakano ti maadan iti kabukbukodan na kwarta. Damag ko nga agin-ginura dakin ni Nana Marta. Kasano daytan? Wen kano nga rod, nasaw day ta kanyak ni Tata Saldi. Ang aman niya ti amom, nga amangan no data ti makapagkapya kadakwada. Kasano? Anya ti serbi ti kanayon tayo apan nakimisa sa nga pamilya ngay, no saan ta nga ibinglay kadakwada dagiti nadadal tayo. Sa bagay lakay. Ala, si kangarod ti makaam mo. Am kaklaang nga agapa da dito'y banay. Takanayon da kanong amin nga agapa. Mabali na may sa daytoy awagas, tapnog kapyadan. Sige lakay, nasayaat nga rod no kasta. Barang iti kaadada dito'y balay, kat ininot ti panagkapyadan. Sakbay amaturo ka. Pasaak man da ito'y iluko amagasin nga inted da Mamfele kan Sir Jerry. Ulitak man abasaan da ito'y nakasurat. Takas ladyak na awatan itay. Tigura kat mangipaay itiriribo iti panunot kan kaungkan. Ti ayat kat mangipaay iti talinaay iti biyag. Kasla paspasagitan nakda ito'y amagasin. Kasla siyak tidakdakamatan na. Anya ti kukuam dito'y balay da Sir Jerry kan Mamfelay, bakit suping alastog? Apay nga adda ka dito'y lastog abakal. Sika ti pagdamdamagak lastog abakal. Ay awan bibiyang mo no addaak ditoy. Sika, anya ti kukuam ditoy. Mala, agawid kan. Awan karbengam nga umadak ditoy. Adda nga awan karbengam nga umadak ditoy. Dito. Iso anasaysaya at agawid kan. Anya ti kukuam dito'y balay da Sir Jerry kan Mamfele. Bakit sufing alastog? Apay nga adda ka dito'y lastog abakal. Sika ti pagdamdamagak lastog abakal. Ay awan bibiyang mo no addaak ditoy. Sika, anya ti kukuam ditoy. Ala, agawid kan. Awan karbengam nga umadak ditoy. Adda nga awan karbengam nga umadak ditoy. Iso anasaysaya at no agawid kan. Ay. Apay ka di nga gapapa kayo? Awan ka di babay niyo? Ada kayo dito'y parangan ti balay dagiti amo tayo? Amo tayaw? Wayne, amo tayo. Wanya, diyon kaya tiyag trabaho? Sapay nagdakal ti swildo dito. Nangro na kat sana naimot dasar kan, ma'am. No siyak, akad kayat ka. Siyak ti mo na. Iso asyak tagbatay. Day takasufeng ti pumanaw. Na, naglastog kan. Asino ka kumaamang ibaga a pumanawak? Awan ti pumanaw kada kayaw. Binilindak dasar kan, ma'am. Asya kun ti makam mo kada kayo dito'y balayda. Mala, intayon, tamang rugi kayo ngagtrabaho. Anya ngay ti trabaho o klakay salday. Aglaba kayo adwa. Ngamin, nagadaw ti lalabaan yaw. Sige, aglaba kayo. Nagadaw ti lalabaan yaw. Kortina, ulays,
Ap-ap ti tugaw, kanda dumapay. Hay! Nagado ti mabalin ko akadwa nga aglaba. Ngam apay aday talastog pay abakot. Si ka ati lastog, bro, ha? Huh? Agulimag kayo. Intun kwen. Armin kayo adwa. Anya? Agang angawak lang. Ang mga nukunayo a seryoso ak. Never. Na. Malakit din. Mangrugi kayo nga aglaba. Lakay salday. Agdalusak laangan di tabalay da bamfilay. Sana mabalain. Aglaba kayo adwa. Kasta ti aramidan nyo itangal daw. Ang mga nudyak mayulo ti aglaba. Tadyak magustuhan day takadwa. Nadadan kanyak Aglaba kayo kitdain. Di oray saan kayo nga agsarsarita no isaw. Tinapatag, aglaba kayo. Kat kabayatan ti panaglabayaw, agam amiris kayon. Anya kumangay ti amirisag. Ni bakit suping alastog ati agamirais. Dayto iti amirisan nyo adwa. Denggan nyo No ipulang yon ti biyag yo dito'y rabaw ti daga. Sa dino nga tati pagturungan nyo, Iti nga ta ayan ni Satanas, wenno iti ayan ni Apo Diyos. Ha? Tasyak, pinanunot kong dayta. Tauray sutilak no daduma, ang nasaya at ti panag puspusok. Awan ti kagura ka tao. Amok ti mamakawan iti nakabasol kanya. Kan amok ti agkid daw kini Apo Diyos iti pamakawan. No, nagbasula. Anya? Iso akabayatan ti panaglabayaw. Agamiris kayo. Amirisen nyo na imbag ti imbaga. Dayjay ni Sufeng. Ag-isam-sampayan kadagiti linaban. Ay, saan amaikat iti panunot ko tinasao itay nila kay Salde. No sa dino ti pagturunga. No ijay nga taayan ni Satanas. Wano ijay ayan ni Apo Diyos. Ay, jaklakit di kayat ijay ayan ni Satanas. Ay, wan kayam. Malagip ko tinabasak idirabe. At ti ayat, ipaay na ti talinaay iti puso kan panunot. Kat tigura, ipaay na tiriribok iti panunot. At Sufeng, anya nga tanga agpayso no agkapyatan. Anya? Siyak ka di ti kasasaom. Wun, sikat ikasasao. Anya nga ta no agkapyatan. Ha? Naamiris ko itay laeng. Akasla naragragsak nga agpaysaw no agkapyatan. Anya? Iso apadasan taman nga agpayso ti agkapya. Agpinakawantan, Sufeng. Ay, makabanog ti aglaba. Aginanataman pa'y Sufeng. Noon nakalabata mo ten. Day tantulaangan agakas ti aramiden ta inton mamagaanda. Ay, nasaya at mo ta adda mamfeli apakilabaan ta. Tapno adda sarili ta kwarta. Isumot. Nay, nakatugaw kayo matadwa. Agsasalita kayo? Wan mait. Apay, nagkapya kayo? Tadi kayo matagapapan? Wan, nagkapya kamain. Nagbiitan? Nagkapya kayo adagaws? Kasano na pasamak na ita? Kuna ni Marta, ngagkapya kami kanon. Tapno adda talina ay iti panunot kan puso may. Ay kat mayat Aguray kayo. Damagan kayo man. Anya ka di ayat ipagapapaan yaw. Nagginuraan yaw. Nalastog ngamin ti panagkitak kan ni Marta. Iso akanayon ko akasuron. Kasla kanayon nakapasikatan. Uray si Kasufeng. Naglastog ti panagkitak kan ka. Akas kalabak nang. Iso amasursurunak no kasta makikita ka.
Kasta gayam tiga po na. Wen, salday. Hingam idi ko na ni Marta nga agkapya kami kano. Di wen ko nakmeten Tapod nomat ngamin nga awan talina ay tipusok. Kat ita, kaslaada na parot asiit iti kaunggak. Uray siya. Kaslaada na parot asiit iti kaunggak. Kat ita, nabang ara na kaun. Gaputa nagpinakawan kamay. Maragsakan kami nga agasawa. Gapo itinakita mi kada kayo adwa. Nana Marta, ken Nana Sofing. Nagkapya kayo gaya man. Napintas adang magdayta. Wen, Ma'am Feli. Nasayat launay. Iso nga ita, ad-addamanan akayat mi nga ituloy iti agtrabaho dito'y balay mi. Noon niya dita na trabaho, ti aramidan nyo dito eh. Aglaba, agdalos, ken aminan. Da kayon adwa ti makaammo. Ay agyaman kami no kasta, ma'am, sir. Maragsakan kami para kada kayo adwa. Malagip ko jay inted mo kanyak amagasen, Sir Jerry. Binasbasak day jay. Kadyak malipatan. Day tatimay saan ng lukat itinakulaapan a panunot kaw. Iso asya kunti masidag kin ni Sufeng, tapno agkapya kamay. Maragsakan ak iti day tang imbagam, Nana. Ala, ituloy iti agbalbaliw. Ituloy ti panagkapyayo. Tapno natalinaay ti biyagyo. Kasta ti kayat ti Diyos. Tinatalinaay kumatibiyag tayo, gaputaawan kagura tayo. Imayak dito'y kalapaw mo, ta kumustaan ka, ampong. Amangan no di kamot makaluto iti kanam, gapo iti trabahom iti talon mo. Gimatang akon iti naluto asidaan, tadanggayan ka amangan. Naa, kaslada madlaw ko Ngaan niya. Nagbalbaliw ka kadain? Tasaan ka matan nga agong ungat? Maikawa aksa Tapno amom, nagkapya kamin kini Sufeng. Friend kami itan. Ha? Agpaiso kaday, Marta? Wen ampong. Friend kami kini Abalayan Sufeng. Sigurado ka, Marta? Nagkapya kayon kani Abalayan Sofeng? Wen lakay. Isungarod nga imayak dito'y kalapaw mo dito'y talon. Ta ipakaamukan ka. Oh, di nasaya at launay. Ala, tangay pangaldawan. Agsangot amangan. Gimatangak itimakan ijay kantina ni Layla. Naimas asidaan ti ginatangkap. Ala nasaya at launay. Agsangot taman kit di amangan. Ngamen, nabayag adita nagsango amangan. Ay, katuan bakit? Tulungan ka na mangisagana iti plataw. Nay, Marta, nakaisem ka mo't nagkarkaray dito'y paraangan da Ma'am Feli. Una, Kasta agminaren ti basit apintas di tarupa, Marta. basit apintas? Mangsutil ka man nga tan, lakay salde. Ang angawan ka kadilaeng. Dinaksingaan iti pa nagtrabaho, lakay salday. Ay, wait. Sige nga raw. Panawan kan ditaw, ita mapanak ija ayan ni Sofeng. Wan, ingkalaang, adda ijay salas, agpumpunas iti tugaw. Maragsa ka na, kaputasaan kayon akas iti sigod, nanang. Makita kung tiisam di taro pa yun. Huwag nga raw, anak ka. Naragsakak maut para kan kwa na. Kamaudyanan na. Imisem matlaangan ti inam. Saanin na nakamirogrog akanayaw na. Wan, sa bali akitan. Kan nagkapya kamin kin ni Sufing. Dayta tinang palagan itiriknak. Nagsaya atan, nanang? Kahit, anya nga iti mapaliiw mo iti bagim, bakit? Adda ka di, talinaay di tapuso kan panunot mau? Wan
limag antirik na. Nakalaglagan lakay. Ala, bakit? Tapno kanayon ang Natalina ay ti panunot kan riknam. Ituloy mo ti makikapya kan ni abalayan Sofeng. Oh, agmerienda tapay Marta. Indagasako nila kay Salde iti meriendaan na. Una, Sofeng, napanunot ko ti mangangay iti basitla ang aparambak ijay balay. Kat siyempre, umay kayo kin ni Alfred. Apay, kasangay mo? Saan? Ngam kayat kong agsasango tayo amangan. Kastanda ti panagkapyata. Ha? Aywan Sige, ibagak ka ni Alfred na tumulong kami iti gastos. Saanen? Da kami latan ti aggastos. Ay saan man, tumulong kami kan ni Alfred. Kat nasaya at launay ta napanunot mo dayta. Tapno maipakita ta kadagiti kakaruba ang nagkapyatan. Wen Feli, nasken a dumaraay tanto iti dayta apasken da na Marta ken na Sofeng. Tumulong tayo ti gastos. Kastanda ti kinaragsakta. Gapo ta nagkapyadan. Sige lakay, no day tati ko nam. Agyaman kami no kasta, ma'am, sir. Agyaman kami unay, sir, ma'am. Sige, da kami ti makaamu iti lechon. Ha? Lechon? Wen nana. Ay na. Maragsakan ak, sir. Agyaman kami unay. Pagyamanan mi unay, sir, ma'am. Makaamu ak maten iti salad ken cake. Nay, bimasitan ti kurit-rit di tarupa, Marta. Pimintas ka mo't basit. Anya? Amom no abay. Ngamen, nakaisem ka itan. Aya? Oo, makitam. Pimintas ka, Marta. Kaputa nagkatawa ka. Ay nalakay salday. Mangrugi ka man na namang sutel. Ay, saan man? Ibagbagak lang ti puno, Marta. Malakit din, no di ka pa'y nangan. Ingka sumango iti lamisaan, tamangan kamutag. Kita ang dananan ko kananang mo. Nagsangudan ijay lamisaan. Naragsakda. Itay pa'y amoy buya at ida, Alfred. Kasla imposible ti panagkapyada. Awan imposible iti dayta abana, Viola. Agpada ang nagpakumbaba iti tunggal maysa. Iswa dayta, naragsak daytan. Buwan nga rod lakay. Naragsakdan adwa. Makita ti ragsak iti rupada. Itatanalpasan ti pasken. Kayat mi ken ni Viola nga agsasarita tayo. Kayat mi ti agyaman kada kayo, nanang, ken nanang Marta. Gapo iti panagkapyayo. Kat sapay la kumatag tultuloyan dayta. Mas naragragsak ti pamilya tayaw. Nuawan ti apa. Wen, ikarik. Saan kun agurguraan ni Sofeng? Tanalawlawaganan ti panunot ka. Uray siyak. Saan kumaten agurguraan ni Marta? Ngamen, Natalina ayan ti panunot kan pusok. Iso adyak kayaten ang maulit ti napalabas. Maragsakan kami unay. Kan kayat ko ti agkid daw kada kayo, Alfred, Viola, iti pamakawan. Pakawanen dak iti naglabas. Gaputa oray da kayo kat inraman ko aginura. Agpapan kanya. Inraman kayo aginura. Uray sika ampaong. Ginura ka mat. Kat agkidawak mat iti pamakawan yaw. Saan yun apanunutan dayta? Tinapatag kat nagbalbaliw kayawn. Naragsak tayon. Kat agpapada tayo ang Natalina ay iti panunot kan puso tayo, gapo iti panagkapyayo. Nanang, kan nanang Sophie. Alfred, aganagagsan.
Alfred, agring ka! Alfred! Viola, Ko, ipan na ko na sa hospital. Aga na ka kun. sige, mapantan ni ospital. Lalaki ti anak ta, Viola. Kita mo, nakaturog latta. Owen, Alfred. Lalaki ti anak ta. Addan junior ko. Si Kalata ti makaamo. Nagluto kami kin ni Abalayan Sufeng iti naimas ataraon. Kas panang welcome tayo kin ni baby. Pasig a naiimas ti linuto, may. Wen nagparti akmat iti manok atarakan ko. Para ka ni Viola nga agtanggad. Agyaman ha, tatang. Da kami ti makaamu iti apo may. Da kami ti agaw awer. Ag tinulong kami adwa. Da kami ti para awer ken para laba. Agyaman kami unay. Ala, isagana yung tilamisaan. Taagsasangot tayo amangan. Kas panang welcome tayo kani Baby Alfred Jr. Ayun. Hey, agyaman tayo iti Diyos. Gapaw iti talinaay nga impaay na kada tayo asa nga pamilya. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti Inkay Panang Tarabay.